Brüksel'den merhabalar. İşte Azerbaycan'ın Eurovision temsilcisi. Kardeş ülkeyi 2022 Eurovision şarkı yarışmasında temsil edecek isim Nadir Rüstemli. İçtimai TV tarafından dahili olarak seçilen şarkıcı Azerbaycan'ın Eurovision'daki 14. temsilcisi oldu. Nadir'in seslendireceği şarkının Mart ayının ikinci haftasında belli olması bekleniyor. Kendilerine 300'den fazla şarkının gönderildiğini ifade eden besteci İsa Malikov, şarkıcının sesine ve performansına en uygun şarkıyı seçmeyi amaçladıklarını söyledi. O Ses Azerbaycan'ın son şampiyonu olan Nadir Rüstemli, 2019'da Uluslararası Öğrenci Şarkı Yarışması Youth Vision'da 21 yarışmacı arasında ikinci olmuş. Şarkıcının sesi ve performansı ile ilgili yorumlarımız birazdan sizlerle olacak. Öncesinde yeni oyun kanalımız bu oyunun 1000 aboneye ulaşabilmesi için desteğinizi bekliyoruz. Kanal 1000 aboneye ulaştığında verdiğiniz desteğe teşekkür olarak sizler için özel bir Eurovision videosu yayınlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğimiz O Ses Azerbaycan performanslarından yola çıkarsak, Nadir Rüstemli'nin sesini beğenmemek için çıldırmış olmak gerekiyor. Bize fazlasıyla Elnur Hüseynov'u andıran şarkıcının vokal aradığı muhteşem. Ekrana bakmadan dinlerseniz, aynı şarkıyı 4 farklı kişinin söylediğine sizi inandırabilir. Bu da O Ses Azerbaycan'ın neden kazandığını açıklıyor. O Ses performanslarında Manga'nın We Could Be The Same ve Duncan Lawrence'ın Arcade şarkıları başta olmak üzere pek çok Eurovision şarkısını seslendiren Nadir Rüstemli, Eurovision'a fazlasıyla hazır gibi duruyor. O Ses yarışmasında takımında yer aldığı Eldar Gasimov'un daha önce Nigar Jamal ile birlikte Eurovision'u kazanmış olduğunu da hesaba katarsak, onun deneyimlerinden bir şeyler öğrendiğine eminiz. Bu noktadan sonra tek eksik seçilecek iyi bir şarkı. Sonrasında iyi bir sonucun gelmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Eurovision'a 13 kez katılan Azerbaycan 5 kez ilk 5'te yer almıştı. Sizce Nadir Rüstemli bu başarılı sonuçlara bir yenisini ekleyebilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Kanala abone olduğunuzda yayınladığımız videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı, ayrıca YouTube uygulama ayarlarından bildirimlere izin vermeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.